Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı "Gagauziya gün-gündän" programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, büünkü programamızı biz hazırlêêrız Kongaz küüyün Varvara Topal adına gimnaziyasında, neredä geçti bir meraklı toplantı eni formada görä, angısının adıydı "Siz bizimsiniz, da bununnan biz hodulanêrız". Büünkü bizim musaafirlerimiz bu Kongaz küüyü Varvara Topal adına gimnaziyasının öndercisi Mariya Stepanovna Arnaut. Zaman hayır olsun taa bir sıra sizä. Gagauz dili üüredicisi hem dä toplantının kurucusu bu Marina Matveevna Grozdeva. Zaman hayır olsun. Hem dä üçüncü musaafirimiz bu Mariya Georgievna Zavriçko, hep toplantının kurucusu. Zaman hayır olsun sizä dä. Bän sanêrım, ani bizim siiredicilär siirederlär bizim yayınnarımızı, bizim haberlerimizi dä. Öbür afta esap aldılar, ani biz bütün aftanın süresindä annattık sizin gimnaziyanın işi için, yazdık diil bir meraklı programa sizdä burada. Da bir programanın sonunda siz sölediniz, ani düşünersiniz, plannêêrsınız, neetlersiniz geçirmää bölä uurda toplantıyı, nasıl geçti büün burada, üüsek uurda. Mariya Stepanovna, bilerim, ani sizdän fikir, ideya çekiler, annatsanız, ne zaman düşündünüz bu enilii geliştirmää sizin üürenmäk okulunuzda? Ölä söleyecäm, ani çok hodullanêrız, ani bizim okulda üürendi ölä anılmış kişilär, angısınnar gösterdilär kendilerini diil sadecä küüdän dışarı, ama onnar gösterdilär Evropada da, bütün dünnedä dä kendilerini. Da geldim, benim fikirimä geldi bölä bir ideya, ani var bizim aramızda çıkmaa bizim okuldan ölä kişilär, angısınnar sportu kaldırdılar çok üüsek uura. Bän sanêrım, ani biz çok hoduluz bu çocuklar için. Çok hoduluz, çünkü onnar bizim, da biz onnarlan çok sevineriz onnarın uurundan. Bän ne isteerim sölemää, bir dä toplantı hızlı olmêêr. Sizdä pek hızlıdan oldu, hem dä geçirdiniz bu toplantıyı, angısını düşündünüz taa ileri geçirmää, öncä söledim taa ileri. Ama isteerim sormaa, te bu kısa zamanın içindä, Mariya Georgievna, zorluklara karşı gelmediniz mi? Biz geçennerdä dä Marina Matveevnaylan te açan hazırlanardık te bu te мероприятие. Söleyecäm sizä dooru, ilkin korku bizdä peydalandı üreemizdä, açan Mariya Stepanovna söledi. O taa ileri söledi, ani biz lääzım yapalım bölä мероприятие. Biz çekettirdik, açan hiç bilmeersin, nedän çekettirmää, bilersin, kim lääzım gelsin. Bän uşakları yoktur üürettiydim dä, bän bilmeerim onu, bän diil çoktan çekettim işlemää. Da bana zordu, naşey, ani açan bän hiç bilmeerim, neylän zanaatlanardı o kişilär. Ama açan çekettik hazırlamaa Marina Matveevnaylan barabar, bän gördüm, nesoy gözäl bu sport. Da o kadar bütün üreklän girdim bu proţesä, ani çeketti eni-eni ideyalar bizdä peydalanmaa da, o kadar duymadık, nicä geçti, deyecäm, bu vakıt. Zorluklar vardı, geç vakıttan hazırlandık. Nicä bizim işimiz dä ölä. Geç vakıttan yapmaa, ama o kadar beendim bu proţesi, var nicä söleyim. Bän sanêrım, ani Mariya Matveevna şindi sınaştı, çünkü geçän afta o geçirdi bir toplantı, şindi ikincilää geçirdi, o şindi girer bu ritmä dä, bän sanêrım, her afta sizin üürenmäk okulunuzda geçeceklär nesoy meraklı toplantılar. Bän sanêrım, hep ölä, ani sizdän, sizin gimnaziyanızdan lääzım alsınnar Gagauziyanın başka üürenmäk kurumnarı da, çünkü o insannar, angıları bildirerlär, tanıtêrlar kendi okullarını, kendi, deyecez, yaşamak erlerini, onnar için lääzım hepsi yapsınnar bölä birär toplantı da insan bilsin deyni anılmış, söleyecez, insannarı. Bän sanêrım, bölä, Mariya Stepanovna, ne söleyeceniz? Bän sanêrım, ani bu ölä bir eni iş, angısını bän ne vardır gördüydüm, ne dä vardır işittiydim. Ama islää işi biz biri-birimizdän örnek var nicä alalım, gösterelim, söleyelim. Bän dä başka okullarda gördüüm interes işlär, benim dä fikirimdä duêr eni işlär. Bän onnarı gördüm, eni işleri dä kendim çıkarttım, ölä deyecäm. No, bän buna pek sevindim, ani katıldı bu мероприятие bizim hem musaafirlär, angısınnar geldilär, hem dä bizim okulun üürenicileri, çünkü o kadar çok kişi bizdä okulda, angısınnar kablederlär ilk erleri, ikinci, üçüncü, çok medalleri var. O kadar, ani onnar büün gösterdilär sizä onnarı. Biz onnar için çok sevineriz. Çok saa olun. Bän ne isteerim sölemää, ani bän pek meraklandım, çünkü gördüm burada, büünkü toplantıda, neredä bulundu dokuz sportçu, angıları güreşerlär, angıları futbolcular. Onnarın aralarında, Mariya Matveevna, sizin oolunuz da hep bulundu, bu Andrey Grozdev. Hiç bilmärdim, ani sizin o kadar büük oolunuz var. Söleyecäm, ani bunun için bir ayırı saa ol, çünkü belli etmää, bildirtmää diil sadecä Kongazı, Gagauziya, ama Moldovada, başka taraflarda, bän sanêrım, ani başka devletlerdä bu pek çok eder. Biz belli, siz dä hodullandınız, bakmadan ona, siz götürdünüz bu toplantıyı büün. Söleyim, aslında, Grozdev Andreyi çaarmaa deyni, Mariya Stepanovna dedi, nicä demää, uşak, o bana deyni uşak, benim oolum beener oynamaa futbol, oynadı birkaç klubta Moldovada, ama şindi занимается футбол, любительский футбол taa çok. Ama ölä düşündük, ani çaaralım onnarı da, zerä onnar kaldırêr bizim küüyü üüsek uura futbol tarafında. Elbetki, çok meraklı, bän sanêrım, ani hepsinizä oldu. Çünkü bu insannar, angılarını büün teklif ettiniz bu toplantıya, angılarını gördülär küçük klaslarında, deyecez, büük klaslarında üürenicileri, bu çok eder. Çünkü var nasıl üürenmää bir okulda, var nasıl bilmemää biri-birini. Ama büün oldu uşakların da kolaylıkları, üürenicilerin versinnär soruşları, angılarına cuvap ettilär bu musaafirlär. Mariya Stepanovna, nicä hazırlandılar soruşlar, kiminnän? Soruşları hazırladı çocuklar, kızlar, ama onnara yardımcı oldu Marina Matveevna hem Mariya Georgievna. Gagauz dilinä çevirmää. Gagauz dilinä çevirmää. Uşaklar istedilär, onnar artık gördülär, ani çok meraklı oluşlar olêrlar bizdä okulda. Da onnar annadılar, ani onnar kalkêrlar taa bir basamacık taa yukarı, taa yukarı onnarın uurları kaldırêrlar kendilerini. Da onnar annadılar, ani biz prost için savaşmêêrız. Onnar kayıl oldular. Sadecä üüredicilär birazcık onnara yardımnadılar çevirmää onnarı ana dilinä. İlkin deyecäm ölä, düşündülär, ani ana dilindä zor olacek bu iş. Ama bän dedim, ani biz savaşacez göstermää ana dilimizdä bu sportu. Çünkü angı dildä dä sän konuşsan, sporta dener sport. Türk dilindä mi, rus dilindä mi, moldvan dilindä mi, gagauz dilindä mi? Biz halklar arası lafı. Halklar arası laflar kaldırêr bizim uşaklarımız sportu yukarı. Sportta yok dil, ölä. Dooru söleersiniz, Mariya Matveevna. Ne duygular sizi kaplardılar, söleseniz, bulunup bölä, deyecez, üüsek uurda, halizdän üüsek uurda? Burada isteerim sölemää bizim siiredicilerä, ani bän savaşacam toplamaa bütündän bu toplantıyı, angısı sizdä büün geçti, göstermää insannara, nasıl geçti. Bekim bir kimsey meraklanacek, bekim nesä üürenmäk kurumu isteyecek sizdän sora hep ölä yapmaa. Biz pek hodullandık, ani bu uşaklar, nicä ikizlär İvan, nicä Kolä Grahmez, onnar kaldırêrlar sportu üüsek uura, ama kaldırarkan var orada bizim dä частичкамız, neredä onnar çıktılar bizim okuldan, da nesä dä olmasa, biz kendimizi tölä duyêrız taa üüsek, ani onnar götürerlär bu, Bu diil kolay iş, deyecez. Bu diil kolay iş. İleri. Bän ne isteerim sölemää, bulunarak burada, çünkü toplantı geçti maa yakın 2,5 saat, söleyecäm, ani o kadar çok diplom sizin duvarlarınızda burada asılı, Mariya Stepanovna, biz bilä siz annayacanız. O kadar çok mu sizdä gelecää genä sportçu olacek, anılmış çempion olaceklar? Bän büün dä söledim, ani geçecek 5-6 yıl, da bän sanêrım, ani te bu küçük uşacıkların, angısınnar büün başlankı klaslarda üürenerlär, onnarın aralarında olacek çok sportçu. Onnar kabledeceklär ilk erleri. Burada ölä söleyecäm, ani var ölä uşaklar, angısınnar büünkü gündän, var nicä demää, göstererlär, ani onnarın olacek gelecää. Gelecää. Bu uşakları var nicä sölemää, Eser Vasä. O kadar çok medal o çocuun önündäydi. Bän söleyecäm taa bir aylä için, angısında var üç çocuk, ikicii gitti sport liţeyä Komrada, a biricii taa bizdä dördüncü klasta. Onnar göstererlär büük geleceeni. Onnar kapacek üüsek uurları göstereceklär. Onnar gidecek uzaa, ölä sanêrız. A Grahmez Kolä hem dä ikizli Vanä onnara büünkü gündä oldular nicä bir örnek. Onnar gidecek ileri. Artık siz büün dä teklif ettiniz Komrattakı sport okulundan uşakları burayı, angıları burada üürenärdilär, ölä, Marya Matveevna? Ölä, ölä. Siz teklif ettiniz, istedim annadasınız. Biz istedik göstermää diil sade uşaklara, ani şindi bizdä dä getirdilär bu medalleri, bu diplomları. Ama te onnar dün bizdäydilär, onnar taa küçük, onnar giderlär okula da üürenerlär sport liţeyindä, ama biz tutêrız aklımızda, ani onnar bizim. Onuştan onnarı da biz çaardık da savaştık göstermää, onnar da olsunnar örnek bizim üürencilerä, angıları oturardılar da verärdilär soruş. Marya Georgievna, bir afta bu zaman küçük mü hazırlanmaa deyni bölä toplantılara? Sizin bakışınıza görä. Burada bana görünmedi küçük. Vakıt, peşin, açan bizdä hepsicik hazırdı da gidärdi meropriyatiye, biz annadık, ani vardı erlär, neredä biz etiştirmedik naşey uşaklara sölemää, naşey da sansın gelärdi, ani biz hepsini etiştirdik, ama hep o kadar proţestä çekeder açılmaa eni-eni problemalar. Sanêrsam, ani biz o problemaları gelän sıra, açan yapacez genä bölä meropriyatiye, alacez hesaba da yapmayacez bölä yanlışlıkları. Ama bir afta bölä interesli programaya deyni, sanêrım, ani var nicä etiştirmää, hazırlanmaa. Artık siz portretlär için cuvap ettiniz. Bän gördüm, hazırladınız Kolä Grahmezin hem dä İkizli İvanın. İkizli İvanın. Hani sandık, savaştık hepsicini kaplamaa. Kim hepsicii bizdä vardı büünkü gündä musaafirlär, savaştık hepsicini. Te futbolistleri dä göstermää. Büük, nicä savaştım, ani büük nestedä dä savaştık almaa onnarı, ani olsun. Ne isteerim sölemää, kendim sevinärdim barabar sizinnän, söleyecäm açıktan, çünkü bu kadar Grahmezdä gördük ödül, orada lääzım olsun 100-ä yakın. Dooru, dooru. Siz bilersiniz, bän hodullanêrım, sansın bän dä kongazlıyım. Biz dä ölä. Halizdän söleyim, bu kadar onda, nicä sölemää, kazanmış, taranmış, o şey, herbiri ödül, o iş, o çalışmak, o, nicä sölemää, uyumamak. O çok vakıt lääzım sän bulunasın, söleyecez, sportzalda, sän trenerlerlän. Bu, söleyecez, ani zor iş, ama ne soy islää çıkışlar. Ne kadar kuvet koymuş o buna, diil mi? Ne kadar? Ne kadar? İstärdim, Marya Matveevna, annadasınız kendi oolunuz için, Andrey Grozdev için. Ne zaman çeketti o futbollan zanaatlanmaa? Futbollan çeketti zanaatlanmaa, nicä burada söledilär, ani taa birinci, ikinci klastan, olardı ölä moment, açan brakmardı gitsin, ama kaçardı, gidärdi, hiç zerä beenärdi. Bitirdi şkolayı. Dokuzuncu klastan sora gitti, oynadı 1,5 yıl Zimbruda, sora oynadı Çadırda. Onuştan şindi dä oynêêr, diil profesional sportunda, nicä dedim, ama kaldırêrlar bizim küüyü на любительском уровне, futbol tarafında yukarı. Vanya ile Fakılı bilä, onnar bir komandada oynêêrlar. Bravo. Bän ne isteerim sölemää, açan uşaklar verärdilär onnara soruşları, Andrey ölä cuvap etti, ani hep kadar ölä olêr, nicä ana-boba, biz küçükkän pek seslämeeriz, işitmeeriz onnarı, a hep olêr ölä, nicä onnar söleerlär, zerä herzaman onnar dooru. Neçin o bölä söledi? Nicä bän var nicä sizä söleyim, bän sanêrım, ani bän uşaamı kapaklamadım onun isteyişlerinnän. Ne o istedi, biz savaştık onu bobasınnan tutmaa, kaldırtmaa da vermää ona uz yol. Neçin olmadı profesional, biz bilä diil lääzım da olsun, var başka taraf, aldı başka taraf. Bununla gidincä любительский, başka taraf var, başka işi, başka işlerdä. Hepsi ilerdä, Mariya Matveevna, inanın, ani olacek profesional da. Bölä, çünkü Zimbru komandasında nesetmiş, zanaatlanmış, siz naşey lafedersiniz, hepsi olacek islää Allahın yardımınnan. Mariya Stepanovna, bän bilerim, ani bu okulda diil sade bunnar hem anılmış, sizdä var taa çok anılmış kişilär. İstärdim, annadasınız onnar için dä bir eşik. Angılarını teklif ettiniz da gelämedilär büün. Biz teklif ettik taa bir, ölä deyecäm, adamı, angısı hep çıktı bu okuldan. O üürendi bu okulda. O ölä ona yaşamakta uydu. Allahtan biz bilä ölä vergiydi, ani onu yolladılar işlemää yanaşık küüyä. Bän sanêrım, ani o da düşünärdi, ani işleyecek bir yıl mı, iki yıl mı da dönecek kendi küüyünä. Ama olmadı ölä. Oldu 43-44-cü yıl o işleer yanaşık küüdä. Da bän annadım ölä, ani yanaşık küü ona oldu ya, nicä onun kendi tarafı, kendi ana eri. Ölä söleyecäm, ani her avşam o geler kendi evinä. Kırlannardan geler kendi küüyünä. Burada. Ama bütün uurunu, bütün yaşamasını o verdi Ko olsun bir küçürek okuldu. Ama o verdi bütünnü kendisini o okula. Onun uurunnan bunu bän istedim sölemää, bu Çibanov Georgiy Stepanoviç. Onun uurunda o işlärkän önderici o okulda açıldı eni okul. Onnar bir küçük okuldaydılar. Sora o kaldırdı sport uurunda kırlannarı o kadar üüsek uura, ani büünnän-büün küçük küüdän üürenicilär okuldan bizim Komrat rayonun dolayında onnar kableder ilk eri. Basketbolda da, lögkaya atletikada da, olimpiadalarda da onnar her erdä alêrlar. Diil sadecä ikinci, üçüncü, onnar her kerän birinci erdä. Sora açan olimpiadalar, уже olimpiada olêr на региональном уровне, orada pay alêrlar Vulkaneş rayonu dolayı, Çadır dolayı. Onnar orada, bän nicä annadım, bir-iki yıl olêrlar ikinci Çadırın ardına. Ama her kerän onnar üüsek uurda göstererlär sportu bu okuldan. Ölä deyecäm, çok hodullanêrım onunnan da, çünkü o benim batüm. Çok hodullanêrım. Sanêrım, ani onun bir parçacıı verilmiş o küüyä hem o okula. Da kalacek çok yıllara. Şindi şükür, siz okulun öndercisi, sizin batünüz. Kim taa var sizdä, sän söle, söleyecäm. Bu onun kızı. Taa. Bekleerim, sanêrım, ani taa var. Var taa, var taa. Kırlannarda, Beşalmada kızkardaşım işledi birkaç yıl hep önderici. Sora aylesi gitti Rusiyaya yaşamaa. Şindi onnar döndülär geeri. Şindi genä işleer okulda hem dä muzeydä dä taa. Üüredici dinastiyası. Ölä. Bravo. O kadar sevindim. Siz bilersiniz, bän meraklandım, açan uşaklar o kadar soruşları koyardılar büünkü musaafirlerä, bu sportçulara. Duyulêr, ani onnar da gideceklär onnarın izlerinin artlarından. Alizdän duydunuz mu bunu, Marina Matveyevna? Duydum, duydum, zerä onnara deyni bu büük bir örnekti. Uşaklar bakardılar, gözlerindä yalın, nicä demää, yanardı. Bakardılar, seslärdilär, впитывали каждое слово спортсменов. Bän sanêrım, ani onnarın izlerindän gideceklär onnar. Yok nasıl sormayım, Mariya Georgievna. Çünkü siz girersiniz bu üüredici dinastiyasına, elbetki. Nicä taa ileri Mariya Stepanovna çizgiledi, ani savaştılar, savaştınız yapmaa bizim ana dilimizdä. Bravo. Biz taa bir sefer nasıl söleyelim, ani bizim dilimiz pak, bizim dilimiz zengin. Ani herbir laflara var nasıl bulmaa maana, ölä mi? Var nasıl bulmaa, sade havezimiz olsun. Çünkü biz dä gagauzuz, mutlaka lääzım bu dili bilelim. Te siz nasıl söleyeceniz, sizin bakışınıza görä, nicä üüredicinin bakışına görä, gagauz dili nesoy öttü büün bu toplantıda? Bän kendi dilimi pek beenerim kendim dä. Bän beenerim nicä o öter. Kendim beenerim, severim onda lafetmää. O kadar ki evdä savaşêrız herki, savaşêrız, bu bizim duuma ana dilimiz, biz onu evdä kocamnan da herki lafederiz gagauz dilindä. Burada da bekim zor olardı tölä lafları, nesoy te bu akademik laflarını çevirmää, bekim angılarını biz hergünkü yaşamamızda kullanmêêrız ölä, ama onnarlan bekim zorca olardı, ama burada da yardımcı olardı bizä türlü sözlüklär. Ani eni dä peydalandı bizdä okulda. Çok yardımcı oldular bizä. Ama bän kendim beenerim nicä bu dil öter deyni, bän beendim meropriyatiyi. Bilmeerim, nesoy bir taraftan bekim oldu. Neredäsä sanêrım, ani olmêêr yanlışsız da, ama bän sevindim, ani gagauz dilindä öttü bizim bu meropriyatiyemiz büün. Artık dooru annadıysam, sölediniz Todur Zanetın bitki sözlükleri için, ölä mi? Kullanêrsınız mı onnarı? Kullanêrız. İşinizdä? Ölä. Kullanêrsınız, ölä mi? Dooru. Çok saa ol, Todur Zanetı. Saa olsun. Biz herzaman savaşêrız, açêrız, bakêrız, danışêrız o sözlär. Angılarını bizä lääzım meropriyatiyalara, uroklara. Ya söleseniz, büünkü günä sizdä hepsi mi literatura var, söleyecez, hepsi mi kiyatlar üürenmää deyni gagauz dilini? Deyecez ölä, ani onnar bizdä ölä dä vardılar, ama Todurun bu sözlükleri çok yardımcı taa da oldular bizä, çünkü orada var altı tom, da orada herbir temayı var nicä açıklamaa, aaramaa da bulmaa. Todurlan konuşarkan bän onunnan lafettim da o bana hemen söledi, angı tomu açayım da neredä bulayım. çocuk bizä annattı çabuk. O tutêr aklısında hepsini, siz bakınız, altı kiyat kalın. 56 bindän orada zeedä laf var. Nasıl var, nasıl tutmaa aklında, angı glava, angı kiyat, bän bilmeerim. O kadar. Alizdän büün onunnan yazdım sabaalän bir programa, şindi döndü ne Türkiyedän, neredä bulundu altıncı halklararası simpoziumda. Sordum, deerim, gelecän mi? Deer, buluşmayacez büün, çünkü, deer, giderim anama, deer, dolaşacam, anası ihtär, kendimiz bileriz. Bir isteerim annadasınız te bu sţenka için, angısı geçti büün burada. Orada Marko. Marko. Опа. Молодец. Красавчик. О, üçüncü. Ey, ey, Marko, dur, ne yapêrsın? Kim etti bu işleri? Ne burada olêr? Te geldilär, deerlär, ani komissiya da isteer almaa benim medalimi. Eke, bän hiç durmayım seni haberleyim, Marko. Bu kişilär geldi almaa senin medalini, da insannara, ani sän içtin doping. Da o beterä tardın bu olimpiadada. Kim içti doping? Bän içtim doping? Bän içmedim doping, trener. Bän dä bilerim, ani sän içmedin doping, Marko. Ama onnar nasıl üürensinnär? Bän onnara adamca söledim. Onnar ne, inanêrlar adam lafından? İnanêrlar, Marko, inanêrlar. Ama adam lafına lääzım kalkmaa analizdä, lääzım kan veräsin. Analiz? Bän yoktur bir kerä taa analiz verdiydim. Annêêrım, Markuşa, annêêrım. Ama lääzım veräsin analiz, da onnar görsünnär, ani senin kanında yok doping. Bän sportsmen. 3 yaşımdan güreşerim. Da yoktur bir dä iineyä yaklaştırdıydım kendimi. Bunnar da geldilär, eşek nakulunnan benim kanımı çekeceklär. Bunnar mı senin eşek nakulu deersin? Bän bunnarı hepsini bir sol elimnän yatırdım. Da nakuldan korkmêêrım. Marko, sän nakuldan mı korkêrsın? Ne kerä korkêrsın? Kim korkêr? Bän bunnarı hepsini bir sol elimnän yatırdım. Da vererlär, çekeceklär benim nakul kanımı. Buraya gelecek ana, benim anam dediydi: kan diil sucaz, onu boşuna akıtmaa olmaz. Senin akıllı anacın bekim sana bölä nasaat etti, ani sän namuslu güreşersin kurallara görä. Bilmeerim, o geridän açıklamadı nasaatını. Prost, pek prost ani açıklamadı. Şindi medal lääzım verelim. Kimä bän vereyim medalimi, trener? Grekä. O grek kendi gelsin buraya da alsın bendän medali. Nasıl gelecek, Teo? Nereyi gidecek o şansora? Saldı reanimaţiya. Zaten buna bän vereyim kendi medalimi. O da bana verecek kendi gümüş medalimi. Aha, görecän. Sän bişey hiç kabletmeyecän. Sansın hiç gitmemişsin dä olimpiadaya. Nicä gitmemişim? Nicä gitmemişim? Marku diil korkak. Marku diil korkak. Eter, eter, uslan. Ay, tsıpki, tsıpki, tsıpki. Yaşamak gözäl. Ölä, Markuşa, hiç yok ne yapmaa. Medal lääzım verelim. Ne? Ama biz tutacez aklımızda, kimä biz onu verdik. Da gelän sıraya pek savaşêrız, ani o talantlı sportsmen pay alsın paraolimpiadada. Evet, trener, bän bölä istämeerim. Benim mamam gücenecek bana. Sizä verecäm medali. Ama kan vermää analiz gitmeyecäm. Bän korkmêêrım nakuldan. Ama büün kanımı vereyim, sabaa da vatanımdan atılayım. Neçin lääzım bana bu medal, açan bendä olmayacek vatanım? Bu soruşa cuvap verecez, versin Marya Georgievna. A, Marya Georgievna, bu sizä taa yakın, ölä mi? Annadasınız bu sţenka için. Kimä geldi aklına bu sţenka yapmaa deyni, geçirmää? Baalamaa bu tamam temalar. Bu sţenka, dooru, ani tema pek baalıydı deyni, ama aradım internettä informaţiya, aradık, biz bilä dä bulduk, ne istää, internettä rus dilindä bu sţenkayı. Da çevirdik gagauz dilinä. Birazcık diiştirdik. Birazcık diiştirdik, dooru, ani kendimizä görä diiştirdik, zerä orada hepsi uymadı bizä. Ama ideya onnarın aldık, te ideyaya görä dä ötää dooru çevirdik, nicä bizä yakışêr. Bizä dooru. Dooru. Çevirdik, nicä bizä, bizim uşaklara görä, bizä yaklaşsın, meropriyatiyamıza. Çünkü büünkü çempionnar bizdä. Meraklı olsun bizim musaafirlerä. Onnara olsun çok interes. Büünkü çempionnar zanaatlanêrlar bu uurla. Dedik, ani biz gösterecez onnara, ne soy olêr bölä işlär. Alizdän. Alizdän. Artık ondan kaarä siz üüredeceksiniz, siz taa çevireceksiniz taa. Bu pek çok ideya. Marya Stepanovna, ne düşünersiniz, ne taa var fikirinizdä? Bölä sınaştım, ani geçän afta buraya geldim, çıkardım, bu afta geldim. Şindi bekleerim önümüzdä aftaya, ne düşünersiniz geçirmää? Önümüzdä aftada, sanêrsam, ani mayın bitkisi artık yaklaşêr. Hepsicii yoruldu, soluklar biterlär, ama savaşacez genä dä başarmaa yılı, nicä başarêrız her zamannarda. Ama söleyecäm ölä, ani bu ideyalar, nelär geldi bu yıl bizim fikirimizä, da biz onnarı savaştık göstermää, savaştık düzmää, üüsek uurda geçirmää. Geçirmää, sonu olsun onun gözäl, kendimiz dä sevelim. Bän sanêrım, ani gelän yıla, geçmiş kanun buradan taa kolay bizä olacek eni işlerä konmaa genä. Çünkü anılmış kişilär, angısınnar çıktı bizim okuldan, var başka направлениелerdä dä gözäl. Var taa, bän geçän sırada söledim sizä, bän, var o kişilär, sadecä olsun hepsicii islää, biz onnarı da çıkaracez üzä, ani onnar bizdän çıkmaa, da biz onnarın hodoluz. Çünkü üürenmäk yılı yaklaşêr sonuna, ne soy çıkışlarlan etişersiniz siz, söleyecez, üürenmäk yılının başlarına? Çıkışlarımız, sanêrım, ani çok ii, çok başarılı, hem çok uurda biz onnarı götürdük. Ölä söleyecäm, saa olsun benim yardımcılarıma, Marina Matveevnaya, saa olsun Mariya Georgievna, saa olsun Ekaterina İlinçna, angısınnar benim dolayımda her avşam biz geç vakıdadan okuldayız. Ama taa bir ayırı saa ol deyecäm bütün okulun üüredicilerinä. Çünkü sadecä te bu kişilärlän, kimi benim dolayımda, sade onnarlan da olmêêr işlär. Büün ne kadar hazırlandık, hepsi üüredicilär, angısının vardı uraa boşta, onnar buradaydılar. Angısı onu, angısı bunu, angısını öbürünü, hepsicinnän bilä, hepsicinnän bilä. Te bu te en paalı, zerä yalnız kişi yapmêêr bişeycik. Bän çok saa ol deyecäm benim okulumda hepsi üüredicilerä, angısı bendän taa büük, onnar bana dayak olêrlar. Angısı bendän taa genç, ama işiderlär, ani benim fikirimdä nesoysa ideya var, onnar da deerlär, sölä, ne yapalım, yardımlayacez. Da bän sanêrım, ani büük oţenka koyacam bän dä onnara yılın sonunda onnarın işleminä. Çünkü yalnız olmêêr işlär. Siz geçän programada hep bunnarı sölediniz dä, bän söleyecäm, ani bän, nicä söleyim, insan olarak, gagauzka olarak, ölä deyecez, ani pek sevinerim bu işä, ani siz barabarsınız. Sade barabar var nasıl ii çıkışlara etişmää. Ani siz saymêêrsınız kendinizi taa üüsek bir kafa deyecez, bir baş. Siz hepsindän bir uurdaysınız, sade ozaman iş gider. Sade ozaman var nasıl nesoy etişmää. Bän bölä sayêrım. Ölä deyecäm, bän kendim gagauzkayım. Bän bir çok uşaklı ayledänim. Yok ne kaldırmaa kendimizi yukarı. Biz hepsimiz, okulumuz da nicä bir büük aylä. Hepsicimiz bilä.